baju. Mampir dulu lah, Yan. Payo, caknyo bagus-bagus sih. Berapa harganya? 60, Pak. Jangan jingok harga, bungkus langsung. Kasir. Kasir, kasir, bayar, bayar. Oh. Nah. Ini itu be 60.000. Ini be sikok. Ini be, Kak. Ini be, Kak, eh. Shen. Ini dak? Sikok ini be. Iya, Kak, yang 60-an be. Ui, dah ambek banyak-banyak. Untung kamu ni, ai. Aduh, Dek, Dek.